Oke, di-share ke buku-buku itu di mana? Parallu to. Oh, iya te tukang Columbus te, Pak. Iya, iya, iya. Parallu to. Oke, itu boleh. Ya. Nah, dia gemeo dikua Columbus pira to. Oh. Oh, Ombe, berapa Columbus mi? Mantap. Aku udah mau ambil, aku dong, bukan aku Columbus juga ke. Aku di mana nak? Ya. Mbak. Oke guys, weh. Ini lebih pedih. Kalau habis makan tidak merokok deh. Nak kuala mai padi kayak kita ini, waktu lagi hoki kuan deh. Oh, di nasa lo mo pa'bukuran ne. Tumatakko lako benena. Iya. Oke. Lucu, nak. Oke, guys. Oke, guys. Oke, guys. Mantap, weh. Biasa na diagen duka mo ya tu, dijatakan duka mo tu bene tal kamu dua lah. Jenderal, jenderal. Keren. Bahaya tu jenderal makonde. Muane Pak Columbus. Wah, ini bang siapa, bosku, eh? Oke, baik, mantap, ya. Ini udah tuak, tak kena tuak, bosku. Berapa Sangalla TV? Le kamu be. Ele, batakku duka kamu. Batakku na tapi benena. Rasa, guys. Weh, udah be 5.000 penonton ne. 5.000. Ya. Soro mo, guys. Soro mo, guys. Soro mo. Oke, diambil kile. Oke nih. Ah, rasa. Ready. Oke, ya. Ya, nakua pia, nakua mapa'di ki kira tampe ki bene, tapa la'bi mapa'di ki, mangka ki kumande te matole le. Oh iya. Umbar ke susi. Anak la susi to. Iyo, iyo, ya. Cari jodoh. Iya te, la mendaka-daka apa te, la te yo gue. Oh, la pura perka mendaka. Boleh tuh di sini. Boleh duka janda datang kampung ki, Pak. Ini mani peminat ko. Oh, dipasarkan tu mai. Oh. Oke. Oke, ya, parallu. Ada yang mana tadi ini? Untuk petakuan itu dah. Dapat jalan tangi, jalan peta, peta. Bang. Oke, kaisu, melo-melo dibagiangki' kantong plastik, dipake Pak Columbus. Dinasar kantong. Oke, baik, mantap. Iya, parallu to. Nah, dia kia memang moi kumua na Columbus lah. Iya. Oke, bosku. Oh ya, buda ki janda lalumbe. Buda. Iya. Janda tapi iya, gadis tapi iya. Gadis. Ya, peti mau siapa mari bilantang. Aku pakai nama Columbus, Columbus tuh, nah. Ya, mau tu panggawaki ya tu pental lu mau gimana? Weh, Columbus. Oke, ya. Oh. Mana kau ambil? Ya. Nggak apa Columbus mungkin ada sih ya. Oh, iya. Ini, boy. Dia betul lah, Naban. Boleh. Ya, oke lah, guys. Oh iya, kulopa tungkaran tu baine rekke olo, inna bagi-bagiangki Pak Columbus na sidi. Pura nasang apa Pak Columbus? Iya. Oh, no. Mela anak le. Mangka nasang apa Pak Columbus? Mangkamo. Iya, le. Oke, guys, ya. Nade nasang. Barang Enis. Oh, ada Enis. Ukuran de Juna. Piri. Takitene raka ilo te. Oh. Oke, guys. Oh, lagi raka io kopi tu, bosku. Iyo. Alo la manasu piriki kaya. Manasu piriki pissan. Oh, pissan pa. Iya. Oh, lai pokilala sule. Wah, ternyata dipanasu duka pole le Columbus le. Wah. Siaraka itu 105 kilo le. Iya, oke. Kita pertama apa? Iya. Nomor apa buku-buku mi? Pura. Nama Columbus duka ada tayang Columbus kela. Eh, nenne mo tu plastik kue. Kosong, lari kosong plastik kue. Wah, ini mau Columbus ini to manasu, eh. Mantap. Weh. Kan itu mana pengkrisan dia ni lagi sedia ini tu. Jadi ini tu. Cara anu soalnya dari saya. To tanete raka te mai, to tanete. To tilong silaga dulu di Tondon. Ya, jadi kita akan ke arena tilong silaga. Oke, terima kasih keluarga yang mantau dari jauh. Terima kasih banyak atas dukungannya. Semoga sehat terus, sehat selalu. Ya, dalam sukses terus dalam setiap usaha. Kau kantong plastik kue. Marengko ya. Columbus, guys.